Lo pernah dengar suara lo sendiri di rekaman terus mikir, ih ini suara siapa? Tenang, itu suara lo beneran. Cuma beda cara lo ngedengernya aja. Pas lo ngomong, suara lo nyampur dari luar dan dari dalam tengkorak lo. Jadi kedengeran lebih berat. Tapi di rekaman, cuma dari luar. Makanya suara lo jadi kedengeran lebih cempreng atau aneh di kuping sendiri. Kalau lo pernah kaget dengar suara sendiri, komen, gue banget. Follow info kilat buat dapat fakta yang mind-blowing lainnya. Like kalau lo baru ngerti kenapa suara lo berubah.